Tsis muaj tsis yuav ne. Tab puas ncig tab laj lawm mas. Peb puas muaj twg yuav, yuav ces nres. Muaj. Neb yuav tsi? Peb tsis yuav ces peb mus tsev, peb mus yuav khoom noj tom tsev. Muaj, peb mus yuav. Nres dab mas. Tsis nres na. Koj tau hauv ntug ciaj los. Tshav kub thaum sib nres nres li mas. Tsis nres, tsis pais, ub, nyuam qhov tias qhov tsis yog. Lawv lub qhov cuab lus, lub qhov cuab lus. Ub, lub cuab lus tau. Lawv cuab ntawm qhov av ntawd ces lawv mus nkaum lub qhov xwb mas. Ua koj hnav tes maj ntev hle kuj tso kuv tus. Koj twb hnav rau maj ntev. Kuv hnav maj lus txij no. Koj twb hnav. Nej yuav haus npias laus los yog nej yuav haus npias Li ntawd thiaj li mas yom. Hais peb tuaj ua si ib hnub no ces peb pem tsev os. No tug no tug ne, puas tau ua neeg tau luv, puas tau tsis nqa thaij nej saib. Lawv peb yuav los mus tsev. Xws li tias kuv lub npe hu Me Nkaj, lub npe hu tias Kab Laus. Xws li hais tias kuv lub npe hu Me Nkaj. Rau lo lus no ntshe ib yam li tus dab tsi Huab hais tawm xus mus li hais tias ntawd nej tsis txhob tso nej ib lub suab nkauj nrov li. Nkawd zoo nkauj kawg, twg xom cai tim toj tau. Pom deb zoo nkauj tshaj plaws li nkawd. Seb, cov paj lug xwb os. Hnub no peb tuaj ua si ces yog vas thib 1 lub 1 hlis 2020 ces no peb tuaj ua si. Ces ob hlis no ces puas tas ob hlis no ua ib sam neem tau lawm tab sis tsis saib lawm. Ces peb los mus tsev ob hlis no tsis tau ntuav muag li. Nkawd neb tias neb piav neb cov liaj tas luv. Los saib neb tias neb piav neb cov liaj tas luv. Lawv nej txhob tso ib zaj nkauj nrov lawm. Tis kaij los tis pem na. Nej pab peb tiv tam tus YouTube Huab Sau Channel na. Noj ko taw tsis ko taw neeg. Peb mus yuav ko taw nyuj yog tsaws noj. Ko taw nyuj. Peb yuav ko taw nyuj yog tsaws noj. Peb los pem tsev lawm. Peb los pem tsev tab sis mas los pem tsev tab sis thaij rawv tom qub qab. Ab tsi. No yog tab laj xeev. No puas yog tab laj xeev no nej hais na? Yog kawg los lawv muag khoom noj, xim hmab xim ntoo. Xawb khoom tsi? Nej pais yuav khoom. Lawv ces peb tsis pais os, seb nej yuav tsi. No peb pab no tuaj pais ua si ces los txog no ces pab no yuav pais yuav khoom seb lawv pais ncig yuav tsi. Lawv nej pais ncig yuav tsi? Lam pais ncig ib npaum, lam pais ncig ib npaum tsis yuav tsi os. Lam mus ncig tab laj xeev ho no puas tab laj xeev na? Tab laj xeev ho. Nej mus ncig tab laj xeev os. No puas yog xeev khuam na los? Pab no, pab no yog pab phooj ywg nyob no peb tuaj mus ua si ces tuaj pais ua si ces peb tias peb los mus ncig lub tab laj no ib thib seb puas muaj tsi zoo na. ces tas. Caum mus saib lawv sab tso. Nej yuav khau? Tsis ua cas, lawv paub tias yus pais ua neeg los. Mus saib tab laj lawv muaj dab tsi os. Khwv tab laj nab ngas no lawm. Mus saib lawv yuav dab tsi. Nej lam pes ncig ho tsis yuav dab tsi. Caum pab no mus saib pab no yuav dab tsi, kuv ces lam tuaj kuv xyov puas yuav li. Cav pliag tsis tau ko taw qaib noj ib yam peb dag zag. Hais yuav dab tsi? Pab no yuav mus yuav khoom noj ho. Tsis no qos lws dua yom. Nej qos lws dua tab laj nab ngas puas yog? Luj ntsuag thiab. Lawv muag txhij muag txhua li. Lub no si. Lawv muag qab no. Raws pab no saib pab no noj dab tsi thiab no. Noj los tsis noj, tsis noj ces pais ncig na. Ncig xwb los. Ncig xwb ces pais. Qhob noom tej no nej, seb nej puas noj qhob noom na. 100 cas? 100 phav. 2 phav ntag. Raws pab tom no seb pab tom no noj tsi. Nkawd neb tsis tseg nyiaj mus noj ko taw qaib deb hais los. Nej noj tsi? Noj tsi na? Ua no zaub cuj no sav. Cov li Hmoob pab nauj no ces tuaj ces tsis paub yuav dab tsi, ncig mus ncig los ho Hmoob pab nauj na. Peb ces pab nauj rau peb tuaj ces peb ncig ncig tsis yuav dab tsi noj li na. Seb lawv yuav pais qhov twg ntxiv os. Pab no mas ceev ceev kuv caum tsis tau li os. Ho tig los sav. Tab sis mas pawv me ntsis xwb as, tsis ua cas. Tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas. Seb lawv mus yuav dab tsi thiab cas ncig mus ncig los xwb. Nej ceev ceev caum tsis tau nej. Pab niag Hmoob pab nauj no tuaj mus ncig tsis yuav dab tsi li. No tab laj khau. No pab niag Hmoob pab nauj tuaj puag tom thoob hais him tuaj lawm no. Tsis yuav tsi ces rov qab tawm los pais os. Tas no tiag. Tsis muaj tsis yuav rov qab pais os. Caum pab hluas nkauj no seb pab hluas nkauj no puas pais ncig dab tsi ntxiv. Pab hluas nkauj nej pais ncig dab tsi ntxiv na? Ncig los ncig ces pais tsev pom. No tuaj si ib hnub, tam no twb yog, tam no tsawg moos ne? 3 moos ho, no tsawg moos? 3 moos os, ces ib pliag ces peb yuav noj tsawg moos a? Mus txog ntxov hais li los mus yuav kiag hab yom. Txog no los sab no kev saib no lawv mus tias lawv mus saib thiab muaj dab tsi tom no hab, lawv tias lawv mus txiv hmab txiv ntoo hab no. Dab tsi os ntawm nej? Fawm kauv, fawm kauv los? Fawm kauv, nej puas yuav? Ib leeg yuav ib koob, ib leeg yuav ib tais los? Ib leeg yuav ib tais los? Mus sab tom no thiaj li pom pab no. Es noj ntawm no los yog tias yuav pais noj tom twg? Pem tsev hab. Seb yuav ib lub kuv thiab. Kuv tseem thaj lawv kuv tsis tau los pais xaiv thiab, nws mam yuav kuv. Pab no tuaj pais ua si ib hnub no los txog no los yuav tib co zoo no xwb. Hmoob pab noj mus ncig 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 los txog no ces ho los pom cov no ces ho los xav noj cov no ces los yuav cov no. Lawv nws tseem ua kua txob os. Nws cov kua txob ces nws ua kiag sai no yom. Cov kua txob ces nws sai sai, nws tsis ua cia li, ces nws ua kiag. Nws qhov chaw muag me me npaum no, nws qhov chaw muag. Tag kis tsis tau kawm ntawv los? Peb kawm tau xaub a? Mas tsis muaj xiam hlwb. Nws ua li no, cov kua txob nab cauj. Peb yuav tas ces peb pais os. Pais, peb mus nce lub tsheb dawb dawb nyob rau sab tom no peb mus tsev. Peb tuaj deb kawg tuaj, peb tuaj puag tom, nej tuaj qhov twg tuaj na? Nej tuaj qhov twg tuaj? Tom khuam twg? Nej tuaj tom khuam tuaj puas yog? Lawv hais tias no yog xeev ke nyob rau tom peb zos ces yog khuam no na. Peb nce tsheb peb yuav mus tsev os. Los txog ces nej puas tau noj saum tsheb no na? Noj kiag saum no yom. Yog ntawd ces nthuav noj xwb no na. Saib saib puas ntxim qab ces no. Muab kua txob ywg kiag rau puas ntxim qab. Ywg thiaj ntxim qab mas. Ntsw. No, peb ces ib hnub no tshaib tshaib plab ces noj kiag saum tsheb no tsis tau mus txog tsev li os. No cov kua txob puas tas. Saib ob tug no noj, saib ob tug no noj yuav noj haib npaum cas. Twb tsis tau muaj leej twg tias tsis ntseeg no na. Ua nkaus hliv me me heev mas, ces neb hliv ntau tsis txawj rau daim lev os. Rov qab muab qeeb qhov rau hnab no, qeeb rau hnab no, qeeb qhov rau no ntsw me me, ntsw me thiaj li. Nws ib ntsis txeej rau saum daim lev zaum ntsis pob tw no. Ntsw ke.